Acompáñame a abrir este calendario que nos llegó de Star Wars. Nos adelantamos a Halloween. Estos son los personajes. Está hermosa la caja, así que vamos a abrirla con mucho cuidado. Es que miren todos los detalles. Vamos a empezar. No quiero que se rompa. Grogu. Bebé -8. Estamos logrando no romper la caja. Casco de Mandalorian. Calabaza de Grogu. Por
C-3 Po. Hawa. Continuará.